tangka isi kasolai mismanagement apot ajoine si non present council atum pi-un-edetlo. Non council atum ta chiklo jonthom dorma longle. Ne pupe hala Karbi Anglong de akuti kuti atangka khoros si kevanji nangne det kente. Karbi Anglong de pati na. Cha kuti kuti apoisa khoros. Non abang dormaha pi-un-e. Hala kethan abangphu atum. Non hala kene sakuri satlang atum la council along keklem atum chiklo jonthom dormaha ave. Development theklonglo ilitum. Development do ma ave bo. না, না। তাৰমানে কি বুজাইছে? সেইকাৰণে আমাৰ ৰাহুল গান্ধীয়ে কৈছে যে আমাৰ ফৰেনত তেতিয়া মানে য'ত টুৰ কৰে, ফৰেনত তেতিয়া ফৰেনত আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ যায়, গৌতম আদানী পিছে পিছে গৈ থাকিব। আৰু গৌতম আদানী আছে। আজি আমেৰিকাই যাওক, লণ্ডনে যাওক, অষ্ট্ৰেলিয়া যাওক, শ্ৰীলংকাত যাওক। Ilitum, non itum arjulonglo, news along theklonglo, je Gautam Adani pu aputhak. Gautam Adani aputhak ilitum Hindenburg a-report ateng pen tangka panglim, aron re pen tangka kecho, State Bank pen ta tangka ramlo pen business klemilo. LIC pen ta netum atangka kethap atangka nang khoros arelo. Non hai Hindenburg pen ateng pulote la sob aron re pen keklem. Jodi lason keklem pulote along jodi Gautam Adani a-company nangjutkok pulote netum lahai a-bank LIC apoisa ta longlelo. Lasi hala State Bank kedo tangka ta netum longlelo. Lasi laso aputhak si netum pulo se, lason abangke rat atangka abangke hadak mane businessman, mane industrial amonit aphan kakerapji aproshno si ave. Rat atangka benak la. Non ke loss ne Karbi Anglong si, non rat atum si LIC ko-an ne akha si banta poisa kebi. Nangtum chinilo. Nga State Bank along ta lahai poisa kebilo. Lasi non theklonglo, lasi non itum abangke Assam Narendra Modi akehai abang, itum Rahul Gandhi akehai Parliament along arjulo je JPC gothon nang. JPC, Joint Parliament Committee sengsi laso Gautam Adani aputhak inquiry nang. Gotei all political party chelangsi lata laso committee sengsi ladak laso inquiry nang pu. Laso apotsi sa laso abang Gautam, laki Narendra Modi akehai ithe alam ta ningje, kada committee ta sengse. Lasi ta kailang Supreme Court ta netum case pilo, netum ahin abang case pilo, je Supreme Court ta along ta je laso aputhak inquiry nang. Supreme Court pen committee sengsi la Gautam Adani aputhak inquiry nang. Ilitum theklonglo je kene airport punoi Gautam Adani aphan pilo. Hala kene la hala konane hala jahaz kene no bondor punoi. Hadak ta pidetlo. Green energy pulo chenglok. Power ta pidetlo. Lahai ta gotei pi-et aphi aron re pen kipi aputhak lahai inquiry lo pulote gotei along thekpo. Ilitum hala Manmohan Singh kedo ahut ke netum hala 2G spectrum do hala mane kelenkari dolo. La, anpen hala koila kene kelenkari do hala netum Manmohan Singh akehai abangke JPC gothon si inquiry lo. Si non itum aphrang Atal Bihari Vajpayee ta pine inquiry team senglo. JPC gothon lo. Sa non Narendra Modi akehai pu an kelenkari kethenei, kethenei inquiry kelenkari lo dak. Scam lo la. Laso aputhak pi JPC gothon haihedet ma. Inquiry haihedet ma. Pu aputhak si netum non dharna kedo. La LIC atangka netum, aphan netum Article 244A aputhak itum chop kedamtang MLA election netum amar netum Rahul Gandhi akehai abang message pi-etlo. Netum theklonglo. Je non netum sorkar dolo pulote netum nangpehai non sorkar dolo pulote Article 244A abang netum implement po pusi ave thang chechaklo. Lasi non ta nelitum recently prapjin pen netum kene nelitum a-leader ke mo Prime Minister main te man kenla Rahul Gandhi si manpo mati. Kali ma lang. Lasi manpo apot non nelitum three district joint nelitum atum damsi, a-team atum damsi hala Rahul Gandhi aphan je Karbi Anglong aphan non MP election ahut netum la Hemprek aphan nangchechak nang. Laso aphan non netum jointly netum dampo, Delhi dampo, la tin kethom district lo. Dampo la Hemprek aphuthak netum la issue lo. Aru nangpi pipe Congress atum si nangpipo. District ta Congress nangpi, kali ma lang. Non la Hemprek ta Congress atum si pipo. Dei. La West Karbi Anglong district ke nanglitum a-government do si. Netum kekim an si dokhang ya dodon. Non aphi kekim theklong ma. Theklongle, ha bojar market shed punoi. Congress atum si kekim. Ha district kene puno hala circus house Congress osi kim. Kalima la mata. Ha mane konane ha la konane la kene hala secretariat ta sub secretariat pune pune dak kado la ta Congress osi kim. Kalima la. Ha? Sob Congress osi kim. Tovar la Congress osi katiar bo apra. Na laso dak mane BJP vangdet lahai amir etheklo ma aba tovar pithe theklo. Pithe thek. Ma pithe theklo ma atum. Hamren prek dak doma. Ave, Diphu ta har dak pen 2 kilometer, hapu pen ha 4 kilometer, hapu ha 1 kilometer, amat jutkok. Har lok ekdom dam ta un-e. Kalima lang di? Eh? Lasi mo ta Article 2 pura implement kuri re ta, kuriji pusi Congress ando. Lasi nang laso aputhak neli, mane kipu abang alam le, isi tangka isi kasolai mismanagement apot ajoine si non present council atum pi-un-edetlo. Non council atum ta chiklo jonthom dorma longle. Ne pupe hala Karbi Anglong de akuti kuti atangka khoros si kevanji nangne de kente. Karbi Anglong de pati na. Cha kuti kuti apoisa khoros. Non abang dorma pi-un-e. Hala kethan abangphu atum. Non hala kene sakuri satlang atum la council along keklem atum chiklo jonthom dorma ave. Development theklonglo ilitum. Development do ma avibo. Neli ke matha ke. Non hedi la 30 department he atum he, EM atum ta, a department poisa chokhoros long ma longle ma la ta honde la. La 30 department EM dolo bo. Inut inut ke ya department pen EM dolo. Halatum EM ta, latum apoisa chokhoros long ma longle ma ke la ta doubt la. Honde thulang la ta. La council a account isi ave ajoine, asoman pui thate. Laso hala BL account isi li jutko bol. Finance hala CM dokok pulo. Finance power ke CM pena. Ha? Anke hala PL account hadak si luchok. Aphrang phrang lason kali ke. Actually, a department atum NOC chipi nai, UC chipi nai. Chiklo jonthrok aphi, hini first half, second half atangka nanglele. Ningkan isi pen. First half atangka poisa nangle la, second half nangkele aphan nang, first half atangka UC chipi thek nai. An poisa dak nang release ji. Non ma chinine talo. Angton false pe UC pi rene pi rene. Mo pen pulo mati. 30 department ampong. EM keteman to amethang department EM atum ta amethang department poisa khoros long ma khoros le ma alangtum si chinilo. গ্ৰাহকৰ ধন লুট কৰা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। কোটি কোটি জনতাৰ কষ্টোপাৰ্জিত ধন আত্মসাৎ আদানীৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। কোটি কোটি জনতাৰ কষ্টোপাৰ্জিত ধন আত্মসাৎ আদানীৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। আদানীৰ লুণ্ঠন বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক।